المشاعر سنعطي ونبذل لله. Салам маршалла ду массаьрга. Массеран марханаш къобалдойла. Сахьиш Дала къобалдойла шун. Аша дага лаьцначу хӀуманна тӀера. ТӀаьхье беркате йолуш хила везан Дела. Марханаш Дала къобалдойла. Аша сахьиш Дала къобалдойла. ХӀора вана юьртара мухӀажарш ду. Дала массеран къобалдойла хӀокху. Тхуна гӀуллакх хили, накъосталла хили, дегӀан жуьжиг хили. Салам маршалла ду шуьга, марханаш къобалдойла шун. ХӀара шун сахьиш хьакхайчи Дала къобалдойла шун. СагӀа а дойла шадерг аша мел йолу. Дела шен дуьхьа хуьлда.